الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun guruf to beci, honikor gurufor nam no dóri, aijja gurufor nam dóri dóri oro din dasa awaz ókkol dira. Inor maze kessú kessú bála bála manúic ókkol add goijjé dahá zar, bura manúic add goijjé dahá zar. Etolla bála de bura zin asé hínore forók gorí faribólla buli oro onorar hañsé kessú kessú dawot ókkol foóñsai. Buzí oro amol gorí faillé yó goró goi, no goillé yó jahannamot zagói. Honó osubida nai. Toi aijja uggwá Kuranor ayatore buzíbolla kucíc goró. Allar hukumore buzí, Allar hukumore fúniyóre buzí amol goríbolla kucíc goró. Añára Kuran forir, Kuran forir, Kuranor maáni zani, mogor amol no gorir. Hé? Honó din tuáñre zaniyar bútottu hoó no zaibo, cóitanor bútottu hoó zaibo. Híba zottokke híbar bútore tokwa no aiyé, híba Kuranor maánire honódin no buzíbo. Tóile zedún ki nam hoó, Kuranore foriyóre, híyanore dase tofsir gorer, on gorer, en gorer, hínottún tokwa foribo age. Tokwa zodi aiyé óile, tóile hín híbaye fori hínor uore amol goribo de. Onora hoódde elómdar, elómdar ókkole beggúne Kuran Córifor maáni buzé, mogor buzí no fare hín. Ende buzé en hoódde hásá buzí no fare. Hétolla Kuranor maáni zeéne maincé buzí no fare, zar bútore tokwa aiccé, fura dinor uore soler, hé manúic híballa buli oro Kuranor maáni hoónor fúañre fore buzí faribo. Zattú tokwa no aiyé, íba cai alem ók goi, muhaddes ók goi, zibá ók goi, mufti ók goi, zibá ók goi, híbattú tokwa no aiyé de óile honódin te Kuran Córif buzí no faribo. Zendilla mesal ke toror uore, uggwá hákim, uggwá hákim sáb dabai bana de, ocúd bana de hákim sáb. Tóile beggúne de elóm loiyóre hín dabai ókkol, dabai ocúd ókkol bana de. Mogor lekin toi hákim sábottú elóm tók no tók goi. Híbaye zodi yíanor talim di dóile, híba yían dabai banai faribó de. Tuñí zodi kitab loiyóre zodi tuñí kitab fori zodi hákim óinto sóo dóile, training no diyóre honódin no faribá. Hotá buzón né? Kitab fori iín bana cíka foribó. Toi bana no cíkaiyóre baad asé, tuñí elóm foijjó buli oro aññí yó hákim, aññí yó doktor hoilé óibo né? Honódin no óibo. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, añára beggúne hoóidde, añáráre hórak goijjé, añáráre hórak goijjé, añáráre hórak goijjé. Añára hórak de, hétolla añáráre hórak goijjé. Yían, yíanor uore aiyé goi. Añára hórak de, hétolla añáráre hórak gorí faijjé. Añára zodi dinor uore táitam, añáráre Mok Bormaye zulum gorí no faittó. Añára dinor besi félaiyi, koumot besi félaiyi, hétolla añárar uore Allar laánot aiccé. Hétolla báiyain, onora añára bála hamor uzu aiyí. Ziyán Allaye hókum goijjé, híyanor uore aiyí. Allaye Kuranor mazé hoódde hondilla, Bismillahir Rahmanir Rahim. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة وكبت وجوههم في النار. Toh añí toh onoráre Kuranor ayat uggúa hoilam. Yá toh nai Kuranor, iín háfez ówa foré. Tóile yiánor mazé, iínor mazé hotá baf. Demakor mazé ano. Allaye bála háre hoór, bura háre hoór. Allaye bála háre hoór, bura háre hoór, yián uçáiyo. Allaye hoódde ze honó manúic dinor uore aiyóre, dinor uore ai híbar bútore, din de asé híbar bútore goliyóre, híba tokwa mozin soler, hé? Híba bála ehán gorí faribó de. Dúha de manúic, hé? Foriyare zulum gore de manúic honódin bála ham gorí no faribó. Etolla bála manúic, ze honó bála manúic bála ham goríbo, híba óilde, híballa bóli aró beci beci ki asé, Allaye yián amakká raikké. Manúic íbattún honó kisimor dhor, tor, kessú no táibo duniyair mazé. Tóile honó kisimor fikir gorá no foribó íbattún. Ar uggúa manúic uba bura ham goré, sayyi'at mani bura ham. Bura ham goré, híbattú 24 gónta dhor táibo. Híbattú 24 gónta dhor táibo. Aró ki hoiyé? فكبت وجوههم في النار. Híbar bóle kualor mazé jahannomi bóli hoiyóre leká táibo. Ete tuáñttú kessú gorá no foribó. Etolla manúic ziíne niki jahannomi amol goré, manúic ínoré jahannomi, jahannomi hoó de híyanolla. Kiyólla Kuranor mazé hoó de endilla. فكبت وجوههم في النار. Ítar kualor mazé jahannomi bóli hoói leká táibo bóli. Hétolla mor báiyain ókkol, maincé doiya goré fán, ador goré fán ham goró, maiyafuain morotfuain. Ín tuáñrar duara honó ham ódde no. Allaye tuáñralloi ham zodi tuáñttú luwa foré de óile loibo de, luwa no foré de óile no loibo. Allaye duniyaire saladde. Allaye duniyaire hókumot goradde. Kaferore tákar, naformanore tákar Allah gorar, tuáñrar amol hóraf ói giyé de tolla, tuáñrar amol hóraf ói giyé de tolla. Binna uçí nomaz foilla, nomaz foro, Islamor din, Islamor kanun mano. Héçe hoódde hondilla, صراط الذين أنعمت عليهم. Allaré hoódde, ya Allah, añáráre ó sirat de, ó sirator uore tún, ze sirat bái zaile añí ki enam faiyum tuáñttún, jonnot faiyum. Héng hoór, eçé aiyóre naformani gorá cúru gorór, beimani gorá cúru gorór. Kaferor sáñt dór, munafekor sáñt dór, munafekor taid dór. Ín kiyólla gorór? Ín tin cúri de felo ni? Zodi bála manúic bointo mone hoódde óile, Allar hókum mainto mone hoódde óile, duniyaite faiba cánti. Zodi no manódde óile, Ruáingga koume, Ruáingga koumor nam diyóre, zine de asé koumor opozit gorér, dinor opozit gorér, manúic ín hótom gorí felaibó. Aijó Ruáingga koume honó báiyaindóre zulum no goré. Ruáingga koume hók faibolla, decór rait faibolla, duniyair mazé bisar diyé de. Duniyair bisar saádde. Tóile hítara honikiyóre zulum no goré. Tuáñra hítararé hótom goríbolla, nize baze zulum gorí, tarár gaar mazé tulí diyó de héndilla beci beci asé. Nice baade manúic kotol gorí aró tarár gaar tuli diyé de bicí bicí asé. Te hétolla zin naforman ókkol asó, onora baiththá thaimot hótom ói zaiba goi. Ek dinor bútore beggún hótom ói zaiba goi. Hétolla Allar naformani no goijjó. Koume bodnam gorédde, inor uore amol goró. Tuáñre koume bodnam kiyá gorér? Tuñí hóraf de hétolla bodnam gorér. Tuñí bála óibolla kucíc goró. Tuñí bála óibolla kucíc goró. Hétolla zedún zehóno maa baf asó, onora nizor fuain-suaindóre talim do. Nizor fuain-suaindóre talim do. Zettór mazé talim diba, fuain zodi sóiyi ódde óile, tuáñre izzot faiba, ar tuáñre koboror mazé basi no fariba. Hétolla fuaindóre talim dibolla kucíc goró, din cíkabolla kucíc goró, dinor uore solibolla kucíc goró, mehénnot yián onorar ham. Háliya mori zai foribo, ziyán mehénnot goijjó híyan loiyóre tuñí jonnotor mazé zaiba de. Allar mukorrob banda boniba de. Hétolla nizor fuain-suaindóre, nizor ahle oyalore, nizor faijjare, nizor koumore, beggúnore de asé, bálagan nosiyot goró, buragan nosiyot no goijjó. Allah ye beggúnore hedayet douk, buzíyore amol gorí, hókkor uore zaiyóre nizor hók right loibolla mehénnot goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.